Mäsulle ja Konstantin Vassiljev tuleb ka meie juurde, saab ühtlasi ka olulise trofee, mängu parim. Ma ei tea, mitmes see sul elus on, aga ühesõnaga neid sul on päris palju. Mängust rääkides siis, no ei tulnud lihtsalt ja me siin rääkisime Jürgeniga ka, et see nädal tervikuna ka tabeli teise otsa satsida vastu väga veenev ikkagi ei olnud. No mängime tulega praegu, et selles suhtes, et kaks korda pääsesime ehmatusega võib öelda, aga on juba aru saadav, et kui selliselt jätkame, siis kindlasti need punkti kaotus tulevad, et sellest peame õige terveldust tegema. On see nagu paratamatus, kui te kogu jooksul, et no hakkad hästi, hakkab pihta kõik, praegu ka ikkagi sa olete pääsenud, täis edu kõik nii edasi, et kogu aeg ei saagi sujuda? Ei, selles suhtes ma arvan, et see ei pea olema vabandus, et vahepeal juhtub, et me juhtus juba kaks korda järjest, et selles suhtes see tähendab, et midagi on mitte päris nagu õigesti läks selles mängus. Kindlasti alustasime hästi ja lihtsalt mingil hetkel ei löönud oma võimust ära. Et selles suhtes siin kuidagi peame juurde panema. No selge. Tänud sulle nende juttude eest. Ja...